dre ma enrollen an dud, peotramant dre ma veze marvailhoù evel-just a-leizh da c'houde neuze, e bon diarbenn petra kaozeal kwa. Setu e 'moa abaoe pell zo e 'moa taolet evezh e unan deus an traoù a lakae tout an dud da gaozeal oa ar feunteunioù. Ah, petra an ar feunteunioù kwa. Setu komañset Landi. Setu Landi evel-just, feunteun Sant-Yvi hag da c'houde 'peus unan all feunteun a Verresu hag feunteun Gwilitouarn hag penaos hag pardon ar C'hilheien hag feunteun ar Vadalen hag e-se tout kwa. Setu ma ken bon, setu komañset d'ober goulennoù d'ar an dud ha me da bep tro evel-just pa glevan un dra bennak ne ouezen ket a-raok hag evel-just oa leun ne ouien ket a-raok neuze skrivan pep tra hag berniañ paper a ran mod-se kwa. Setu benn ar fin evit ar feunteunioù lakaomp bremañ 'z eus 15 vloaz zo kentañ soñjet oh ba ur bern 'm eus traoù diàr-benn ar feunteunioù met amañ a-gleiz hag a-ziv 'touesk an notennoù met marteze e vije moaien d'ober en urioù diwar o fenn kwa. Setu ba aze er bloaz-se e oan aet da welet tud evit-se. Ba bezañ ma pa gleven un dra bennak all e skriven an traoù all evel-just ker. Setu aze em boa klasket tout ar feunteunioù a c'hellen da gaout hag e oa un tamm brud diwar o fenn. Bremañ brud ur feunteun a c'hell bezañ meur a dra. Setu e skriven brudet evit petra e oa kwa. Pe e oa un istor oa c'hoarvezet, pe an dud a zee evit klask pareañ un dra bennak, pe ar merc'hed yaouank a zee da lakaat spilhoù war an dour en aviz dimeziñ er bloavezh, pe ar gerent yaouank a zee gant bugale ne valent ket c'hoazh goude bezañ daou vloaz, setu oa pase poent dezho galoupat, neuze ez ae tro-dro ar feunteunioù. Ha peseurt feunteunioù a oa brudet evit petra? Hag evel-just, peogwir an ur spered kirius un tamm, 'oa ket a-walc'h din klevet aet diwar-benn ar feunteunioù, mont a raen da welet anezho. Bon, lod 'oa eas. Ma 'z eor da welet feunteun Sant-Ivicho e-barzh e Landi, tout ne oa pelec'h emañ peogwir emañ kichen an iliz. Petamant feunteun Sant-Jaoua e Plouvien a zo kichen ar chapel, chati bet. Met leun a feunteunioù, oh, ket da welet pelec'h emaint. Ha leun 'm eus ket kavet. Distrujet, dizec'het, diblaset, laeret an anv evit lakaat an anv d'ur feunteun bennak all. Lod a oa gwezheuri war o zro ken ne oa ket moaien da dostaat en holl. Setu met 'benn ar fin aze, 'barzh emañ neuze, em eus em eus anv deus 169 pe 89 ma peus c'hoant evit kontañ ar mod koshoc'h. Setu aze neuze bet embannet ganin penaos kaout anezho, peseurt anv d'ar feunteun, rak alies e vez daou pe dri anv memestra ivez, hag e divi petra oant brudet kwa. Hag en em harpañ 'm eus graet un tamm bennak ivez war ar skridoù, pa gaven. Hag em eus gellet kompren a-wechoù ar pezh a gaver skrivet diwar-benn traoù zo n'eo ket gwir peotramant ez eus peotramant eus graet ur fazi bennak. Soñj 'm eus eus unan hini ar Werc'hez Su aze e Bodiliz. Ez eus bet skrivet traoù a zo sebezus a-walc'h met bon pa vez goulennet digant pa 'mehe goulennet digant karteriz n'a ket klevet anv ebet pe oa gwir daou vloaz zo pe oa ket. Met traoù zo a vez kavet dre skrid hag e ouezan n'int ket gwir an holl. Setu bet graet unan e brezhoneg, emañ zo brezhoneg, ma 'z eus anv d'ar tout. Ar re zo moaien da vont da welet hag ar re zo distrujet. Nemet e lod evel-just e ranker bezañ oustilhet peogwir lod a zo memes en aod, setu e ranker e rankan mont pa vez ijel ar mor, mod all evel-just eus feunteun ebet ken. Emañ zo graet ganin e galleg. Setu aze n'eus nemet na zo un guide touristique ma peus c'hoant kwa. N'eus nemet pet 86 da lavaret eo ar re ez eus ur seurt bennak da welet. N'int ket distrujet kwa. Hag a zo brav-hir a-walc'h. Propik a-walc'h. E setu un dra all em boa komañset d'ober ivez abred a-walc'h. Bon, Mateo ez oc'h ket peseurt ger eo ar ger brezhoneg propr evit une légende. Piv en deus lennet anezhi? Penaos e lavar une légende e brezhoneg Leon? Ah, n'eo ket daou klask, n'eus ger ebet. Ya, met pas e brezhoneg Leon. Ur vojenn e Bro-Leon zo signifie ur wezenn vihan. Giz Kelvez, ur vojenn. Ah ya, met lec'hioù zo, met lâret ur vojenn. Gavajut kaer vez lâret ur vojenn. Va mamm-gaer zo d'ar Gwineventer ha va zad-kaer oa d'ar Plouedan. Int i lavar ur vojenn, hein. Hag peogwir e skrivan a sur. Setu neuze evel-just dre ma vezen e varvailh gant an dud e oa ha da gentañ e oa graet e oa dastumet istorioù istorioù Ankou. An Ankou. Adarre un dra, me e-kichen Pariz, 'ma ket james klevet anezho. Anv 'ma klevet, anv 'ma klevet deus ar pezh 'vez anvet e galleg un fantôme. Bon, an dra 'ma klevet hag ar ger zo anavezet mat, fantôme. Me, major ar vro vrezhoneg e ouezoc'h e pa vez anv d'ar an Ankou, ar fantôme zo war-lerc'h marv un den. Met d'ar poent ma varv pe a-raok dezhañ mervel, pa vez ur sin bennak evit reiñ da c'hoût emañ pe o vont da vervel pe emañ o vervel, ah ez eus un dra bennak all. An dra-mañ ket klevet anv. E galleg propr eo anvet an aze an intersigne. Penaos ar vi-se. E brezhoneg 'm eus kaet benn ar fin ar ger, en dro-lavar ma te peus klevet anezhi, lavaret vez emañ zo marvet hep sin na seblant. Seblant. Hep sin, a-raok ar marv, na seblant war-lerc'h. Da lavaret eo marvet a-greiz pep kreiz. Setu diwar anezhe, me 'moa enrollet un toullad tud, hag em boa embannet anezhe, ha komañset klevet istorioù, ha klevet leun a istorioù, setu benn ar fin, peogwir rankan bezañ droch un tamm bennak ivez, setu komañset destum koulz dre skrid ha dre gaozeal gant an dud, leun d'ar an istorioù-se, tout pezh 'vez anvet des légendes, mojennoù. Hag e peogwir pa vezan lañset e ouezan ket chom a-sav, benn ar fin 'meus kaet ouzhpenn 1200. Hag anat deoc'h e 'mije ket dalc'het an dra e-giz un teñzor 'barzh ar godell, setu e soñjet diouzhtu ober ur yeier. Setu aze, me komañs 'moa graet unan, e brezhoneg. Poent zo bet e Bro-Leon. Da, setu graet aze traoù Pe lod 'moa lennet, lod 'moa klevet, lod 'moa klevet e mod pe vod, setu 'moa skrivet anezho en ur mod bennak all pe en ur mod hiroc'h pe reiñ da gompren hiroc'h quoi. Sed emañ zo e brezhoneg. Setu me gav din graet un dra bennak propr ganin. Ha ya, met c'est etre daou evel-just 'moa klevet traoù all. Setu 'moa kendalc'het, setu benn ar fin evel-se e Bro-Leon e brezhoneg em eus graet eizh. Dija, hag a gaver da brenañ ma vez c'hoant. Hag da sell emañ zo d'ar memes re d'ar kantonioù Landi, Sant-Egoneg ha Sizun. Chelgenn. Bon, là je n'en oblige ket kalz d'an dud ar vro-se, mais... Setu da gentañ 'moa graet e brezhoneg. Met neuze e 'moa skrivet tre-tout, 'moa skrivet trizek. Hag e-barzh pep hini da c'houto ez eus da vihanañ un tri-ugent bennak. Setu graet 13 a oa ket moaien da embann n'eo ken quoi. Setu neuze 'moa komañset ober e galleg. Hag e galleg, bon n'eo ket deuet ganin, met bon setu aze levr dastumajoù des recueils de légendes e galleg diàr-benn traoù mojennoù Bro-Leon. Setu 'm eus bet graet daou seurt dezhouto. Etre tout 'm eus graet un 30 bennak. Lod a zo e-giz emañ. Légende du canton de Saint-Paul-de-Léon. Barzh ar seurt-se em eus lakaet tout an istorioù 'moa klevet diàr-benn ar c'hanton-se. Setu lod zo tev, lod all zo moanoc'h. Bon, aze peus deus daou ganton, aze Gwitevede hag a peseurt hini? Ah non, Gwitevede nemetken. Unan all zo diàr-benn Ploueskad hag Bon. Setu e-mod-se graet war Bro-Leon a-bezh. E gwirionez an hini kentañ 'moa graet oa Enez Eusa. War Enez Eusa meken e oa peadra hag ez eus e me gav din eo div istor hag hanter-kant. 'Moa karet. Ha lod 'moa klevet eo. Da c'houde neuze hervez echu ar re-mañ, diàr-benn al lec'hioù, emañ soñjet ba mat bez' eus tud hag a zo un den d'ar Kastell-Paol evel-just, rak e foutre-kaer gant Gwitevede. Hag ar c'hontrolier, Pat an dae Kastell-Paol, te neul. Bon, setu neuze, met bet ez eus tud hag a blij dezho danvez pe zanvez. Setu on komañset d'ober diàr-benn tra pe dra. Aze, lakaomp, emañ bodenn neuze, tout an istorioù 'moa klevet diwar-benn chapelioù. Unan all zo diwar-benn ar kroazioù, unan all diwar-benn ar feunteunioù. Unan all diàr-benn an ilizoù, unan all diàr-benn istorioù an Ankoù, unan diàr-benn istorioù an diaoul, istorioù ar Werc'hez Vari, ha tout hag e-se. Ha diàr-benn ar manerioù hag ar c'hestell ez eus daou ganen. Hemañ zo Gorel-Leon, lakaomp d'ar maner Keryann, e oa tout Plermey, Plerma, ez eus teir gontadenn ganin diàr-benn ar maner-se. Da c'houde neuze evit echuiñ, bon aze zo istorioù aod. Bon, soñjet adarre un tammig bihan, droch e ranker bezañ. Setu barzh-emañ em eus lakaet un istor evit kement parrez zo tout en deus un troad er mor e Bro-Leon. Setu komañs gant Landerne. Hag istorioù da welet gant an aod evel-just kwa. Setu un istor e Landerne, unan er Forest, unan e Gwipavaz, unan er Releg-Keruon, unan Brest. Ha tout emañ-se tuk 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 betek Montroulez. Hag aze, spenn an hanter d'ar re zo e-barzh, eo me 'm eus graet anezho. Hag e brezhoneg. Hag ar braz dezhouto e veze roud ebet dezhouto a-raok. Ha d'ar fin an hini diwezhañ, gav din, pelec'h ma c'hoad da An hini diwezhañ 'm boa graet, bah tiens aze e c'helloc'h gwelet tout ar re zo war al lec'hioù. Na zo Le Tour du Léon en 80 légendes. Bon, 'meus ket goulennet digant Jules Verne, marv eo se. Enfin, un titl ket diwar ouzhpenn setu em eus kemeret aze eo e gwirionez tout ar seurtchoù mojennoù a c'heller kaout war Bro-Leon. Un istor Ankou, un istor peñse, un istor drama, un istor feunteun, un istor chapel, un istor diaoul, un istor gwerc'hez hag e se tout. Toc, istorioù tokouet gant an avel ha kement cho. Setu, emañ an diverr ganin. Petra 'm eus graet c'hoazh? Ben mod all e eo va micher ober skol ha kelenn yezhoù linguistique. Se 'm eus graet traoù evel-se, ma bon, c'hwi 'peus ket ezhomm da anavezout, da zo traité de prononciation du breton du Nord-Ouest. Kement a lavaret kast Leon hag an tri c'hard eus Kerne, hag an hanter eus Bro-Dreger. Bon, neuze zo evit tud a zo teskiñ. Petra 'm eus graet c'hoazh? E peogwir e ouezan brezhoneg propik a-walc'h memestra, ez eus skrivagnerien brezhoneg eus Bro-Leon hag a blij kalz din o skridoù. Hag ar re wellañ da blijout din, ya. 'Welan ket peseurt e vije trec'h dezho, kement-se, a zo Abeozen, a zo un den zo bet ganet en Dreneñvez er Besae Landivicho, e anv oa Yves-Marie Elies. Hag hennezh 'neus skrivet traoù en o zouez istorioù berr bevet gantañ. Hag an hanter dezhouto zo bevet Landi. Setu neuze ar pezh 'm eus graet eo lakaat anezho e galleg. An urioù e galleg e brezhoneg eo Pirin-Kelagoan. Setu aze bet lakaet Le Pèlerin La Toussaint. Hag war ar foto e gwirionez an ti zo amañ eo an ti lec'h ma oa o chom. E egile neuze a blij kalz, a blij kalz din e skridoù e brezhoneg a zo ivez Elies e anv, familh. Tamm kerentiezh ebet, pe n'int ket eus memes korn. Hennezh zo bet zo bet ganet Porsal. Biel Elies. Hennezh a zine mab an Dik. Hennezh oa ankounac'heat. Skrivañ leun en doa graet, met traoù berr tout, hag a oa bet embannet e kazetennoù. Met embannet er bloavezhioù hanter-kant. Setu anez deoc'h. Bremañ 60 vloaz da c'houde, Kounac'hiet, den ebet n'en deus ar re kazetennoù-se. Setu neuze pezh 'm boa graet da gentañ oa kemer anezho tout hag em eus embannet tri uriaouad penn-da-benn deus e skridoù. Emañ an trede. Da zo skridoù skrivet gantañ, ne vijen ket kae ken. Hag e daou all oa bet a-raok. Hag a-benn ar fin 'm boa graet ar choaz hag 'm boa troet anezho galleg. Hennezh oa ur beleg. Met ma vez lennet an istorioù 'vez ket soñjet ur beleg tamm ebet. 'Vez ket gouezet, 'vez ket divinet, gwelloc'h gouzout. Met ur vuhez avanturus 'neus bet, hein, hennezh n'eo ket bet person. N'eo bet nemet kure hag a c'houde pa 'z eus lavaret dezhañ mont da berson, oh là là, me 'meus c'hoant mont da berson. Hennezh neuze oa oa aet d'en em angajiñ 'barzh an arme. Setu bet aumônier e Norzh-Afrika, e Marok hag en Aljeria da vare ar brezel evel-just. Setu istorioù all dezhañ da gontañ. Bon, petra 'm eus c'hoazh? Ba, etre tout, forcément n'eo ket diaes. Ouzhpenn 200 'm eus skrivet. Met n'int ket tout embannet. Deuet eo ganez, nemet ken, ya. Bon, e daou all a c'hellan kinnig deoc'h, diskouez deoc'h. Emañ peogwir nom de lieu et de personne du Léon. Ar pezh zo spesial ma peus c'hoant gant ar pezh a ran hag ar pezh 'm eus bet graet eo ur seurt sell d'ar tout an anvioù-se em eus. Rak betek-henn ar braz an dud hag a studi an anvioù-se Ha studi an traoù skrivet. Hag alies evit an anvioù lec'hioù, anvioù ar c'hêriadennoù, anvioù ar parrezioù, ar pezh a reont eo lakaat e galleg petra 'zinifi. Met me n'eo ket ar pezh a raen. Me 'z eo da welet an dud evit destum anvioù hag em eus bet gwelet on deuet da gompren peogwir 'm boa studiet anvioù en aod, anvioù en douaroù, lesanvioù, anvioù familhoù, anvioù badiziant, em boa komprenet e oa ur sistem, tout an traoù-se oa stag-ha-stag. E-touesk an anvioù-lec'hioù e kavor lesanvioù, e kavor anvioù familh. E-touesk an lesanvioù e kavor anvioù-lec'hioù. Tout an traoù-se zo mesk-ha-mesk. Setu studiañ nemetken ar pezh a gaver dre skrid a zo e-giz bale war ur c'harr nemetken. Setu em eus studiet tout an traoù-se hag a-benn ar fin em eus graet hemañ. Nemet hemañ e c'helloc'h da soñjal oh emañ ur pezh-hini. Met hemañ n'eo nemet evit kas d'ober da welet studiadennoù kalz siriusoc'h c'hoazh. Setu, hag an dra ziwezhañ e c'hellan diskouez deoc'h, ma teu unanig bennak eus klevet anv, poent zo bet ivez 'moa graet kluchoù. Setu bet ar fin, met da zo bremañ eus pemp bloaz warn-ugent oan deuet.